Ingin awak hati ko lembut, ingin awak hati ko barasiah, ingin awak hati ko suci, ingin awak hati ko tanang, tigo macam yang perlu kito terapkan. Bara macam? Tigo. Muslimin dan muslimat sidang jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, nan tasawuf tu adolah barasiah. Nan tasawuf tu adolah lembut. Baa mangko bisa hati kito ko lembut? Baa mangko bisa hati awak ko barasiah? Dek tu mangko dikaji tasawuf tu. Untuak mancapai yaitunyo kelembutan hati, supayo hati bertasawuf, supayo hati ko lunak, dek tu mangko dicari kajie. Dicari isie. Apo bana isie tu, Tuanku? Tanyolah baa. Ingin awak hati ko lembut, ingin awak hati ko barasiah, ingin awak hati ko suci, ingin awak hati ko tanang, tigo macam yang perlu kito terapkan. Bara macam? Tigo. Nan tigo macam ko nan paralu bana kito amalkan duo. Nan ciek ko sifatnyo mananti. Nan ma nan duo tu, Tuanku? Kito kaji isi tasawuf. Yang tasawuf ko isinyo tigo. Yang pertamo sekali adolah takhalli. Awak lah baco salamo ko sabananyo, lah tahu awak tu. Dan nan kaduo yaitunyo tahalli. Dan nan katigo adolah tajalli. Nan ma yang takhalli? Yang takhalli itu adolah mengosongkan hati daripado sipaik nan tak elok. Ah, kecek guru-guru awak dek sai, tolong buangkan barhalo nan 10, ndak takai itu ti. Ah, tu nan takhalli namo. Ah, kecek guru mah, tolong campakan barhalo nan 10. Kizib, katiman, kianaik, baladah, riya, sumaah, hasaik, takabua, lobo, tamak, kok di buya tambah duo lai cangok jo camah. Ah, buangan tu, tu nan takhalli namo e. Mengosongkan hati daripado sifat yang tidak baik. Barhalo nan 10 tu sipaik nan elok. Kalau ado paduto, kalau ado kianaik, kalau ado lobo jo tamak, kalau ado dangki sagalo macam, kok ado takabua, hati ko akan kalam, hati ko akan kareh, hati ko takkan barasiah, Bapak Ibu. Itu mangko dibuangkan, namonyo takhalli, buangkan di hati ko sifat yang tidak baik, buangkan dari hati ko sipaik nan tak elok. Awak raso-raso lah tacampak dek sipaik nan tak elok tu di hati awak. Oi, raso-raso sipaik nan tak elok tu lah awak campakan. Nyo kalau lah tacampak sipaik nan tak elok tu di awak, awak tanang die tu. Sumbayang 40 an awak, kok lambek urang tibo awak ndak berang doh. Kadang-kadang kan lambek kawan e tibo kan disumpah e. Awak ni haliak sato e. Tibo lambek taruih je. Atau pe satangah lo e tu, tapi tidak anye. Ado awak tagai tu kok lambek kawan tibo ni berang awak. Ah, nan indak. Alun tacampak sipaik nan tak elok tu lai. Jadi, yang pertamo namonyo takhalli, buangkan di hati sifat yang tak elok. Ansua-ansua mambuang ambiak. Kito ansua-ansua mahabiskan. Yang kaduo isi tasawuf, yaitunyo tahalli. Nan ciek takhalli pakai kha tu, tiak tewa. Nan ciek tahalli pakai ha. Nan tahalli tu bahaso awak, kalau lah tacampak sipaik nan tak elok, lah kito buangkan, lah kito kosongan, mangko yang kaduo isi lai. Kalau nyo panuah ni bisa diisi. Ah, kosongan dulu. Lah kosong ember ko, lah kosong dorong ko, bisa diisi baliak. Kalau ndak kosong, baa isi, hati panuah panyakik juo ka diisi, marabu panjang je. Lah dikosongkan, baru kito isi. Aia kumuah dalam dorong ado, diisi lo aia barasiah baliak, lai barasiah aia tu. Di ati sipaik takabua masih ado, riya masih ado, tamak masih ado, kianaik masih ado. Diisi tu sipaik nan elok, nak gambuang aia tu payah. Buang dulu. Lah dibuangkan, nan kaduo baru tahalli diisi. Jo a diisi, jo nan barasiah. Ah, nan barasiah, ah, kecek guru-guru. Ah, isi hati, atau masuakan ka hati, sifaik nan 10. Ndak takah tu raso, eh? Sidik, tabalik, amanah, futanah, khusyuk, tawaduk, rida, saba, panasiah, panyayang. Muslimin dan muslimah yang dirahmati Allah, apabilo hati lah dikosongkan dari sipaik nan tak elok, lah diisi jo sipaik nan baiak, lah diisi jo sipaik nan 10, mangko nan katigo isi tasawuf namonyo tajalli. Apo nan tajalli ko? Kito marasokan hadirnyo Allah dalam hati awak. Nan tajalli itu adolah kito marasokan baso Allah itu batua-batua yang mambarikan kekuasaan kapado awak. Kito maraso lai baso iyo batua-batua Allah yang mambarikan kahidupan kapado awak. Kito maraso lai bahwasanyo iyo Allah yang mamparlakukan sasuatu di alam semesta ko, bapak-bapak, ibu-ibu. Panuah indak ado lembak, kurang indak ado kucak, asonyo Allah tu takkan duo. Warno yang berlaku, yang bersifat sagalo macam itu hanyo Allah yang seorang, taraso di hati awak itu. Perlu ilmu tasawuf itu kito pelajari untuak malunakkan hati awak. Jaleh? Lai? Yang pertamo, kosongkan hati, dan nan kaduo, isi hati jo sipaik nan elok, nan katigo, baru tajalli. Ah, nan tajalli tu, mangko hatinyo, hati awak akan timbul di hati nur makrifah atau nur musyahadah. Apo nan nur musyahadah? Nan nur ko cahayo musyahadah mamandang. Jadi hati kito bercahayo selalu memandang kapado kekuasaan la ilaha illallah. Lai jelas jawab tu? Lai tapaham jawab tu? Alhamdulillah.